Tonight on the program, we take a look back at the top stories of 2021 and the latest episode of our documentary series, Reviving Thailand, How to Survive Post-COVID, on how hospitality businesses deal with their unprecedented struggles. Sawadee-ka, I'm Nabunaga. Welcome to This Week with Thai PBS World as we take a look back at the top stories making headlines throughout the year. First of all, amid the COVID-19 pandemic, the Thai government has made an ambitious move to reopen its borders to foreign travelers, despite concerns from the general public, including medical experts who think that reopening the borders way too soon may lead to another surge of COVID-19 infections. ประเทศไทยจะต้องเปิดประเทศทั้งประเทศให้ได้ภายใน120 วันนับจากวันนี้ In mid-June, Thailand's Prime Minister Prayut Chan-o-cha announced a plan to reopen the country fully to foreign arrivals without the need for 14 days of quarantine, as the government believes it is the only way to revive the country's economy, which is heavily reliant on tourism. The ambitious move by the country's leader was met with widespread skepticism from the public, as the COVID-19 situation at the time of the announcement was deteriorating, with a daily peak of infections reaching 20,000 due to the spread of the Delta variant. Even the mass vaccination rollout at the time was deemed to be too slow and not inclusive enough. Many people were worried that reopening the country too soon would lead to the further spread of COVID-19, worsening the entire situation in Thailand. Despite the concerns, the Thai government went ahead with the Phuket sandbox reopening on July 1st, in which fully vaccinated tourists can visit the resort island without quarantine. It was later followed by the Samui Plus scheme on July 15th. Learning to live with COVID-19 is the only way forward. On November 1st, Thailand finally reopened its borders to international arrivals who are fully vaccinated from 63 countries and territories. The country's Center of COVID-19 Situation Administration, or the CCSA, reported that about 304,000 travelers entered the country between November 1st and December 20th. Although infections among arrivals are few, the emergence of the Omicron variant of COVID-19 in various countries has prompted the Thai government to impose new measures as a precaution. The first measure was to ban arrivals from 8 African countries effective December 1st. A few weeks later, Public Health Minister Anutin Charnvirakul revealed that 63 Omicron cases had been detected among arrivals. This prompted the Prime Minister to suspend its Test and Go program temporarily to curb the further spread of the variant. Now with more Omicron cases being detected in Thailand, we will have to see how the Thai government will handle the entire situation. 2021 also saw the controversial lèse majesté law being questioned a lot more, especially with the imprisonment of key protest leaders. More political parties are also seeking for changes to the draconian law. Demands to amend the controversial Section 112 of Thailand's Penal Code, or the lèse majesté law, this year have been stronger than ever before. Hundreds of thousands of signatures have been gathered, calling for repeal of the draconian law after key anti-establishment leaders were detained in jail without bail for allegedly committing a thought crime. With such strong public sentiment, the year 2021 for the first time saw political parties addressing the amendment of lèse majesté legislation. The move was a departure from a previous reluctance to address any issue remotely close to the royal institution. ถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยต้องตระหนักและเปิดพื้นที่ปลอดภัยในการทบทวนและแก้ไขมาตรา112 เราจะใช้เวทีสภาเป็นที่แก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเราจะรับมาทุก
ความเห็นเราจะเป็นผู้รับมาเข้าสู่สภา The political parties which call themselves liberal, such as Move Forward and Pheu Thai, have agreed to back discussion of amendment in Parliament. Those at the other end of the political spectrum, meanwhile, are loud and clear they have no policy to back an amendment agenda. ยืนยันไม่มีการให้เสนอแก้ไขมาตรา1-2ยืนยันในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีของรัฐบาล To date, the issue is yet to be raised in the Thai parliament. The chamber's secretariat reasoned that the proposal was unconstitutional. Though the amendment has not been realized so far, the massive movement supporting it marks a milestone in contemporary Thai politics and demonstrates a significant change in society. Apart from the controversial lèse majesté law, another case that caused widespread outrage was the chilling case of police brutality where a drug suspect was tortured to death. Few weeks after the death of a 24-year-old suspected drug dealer who was suffocated by a group of policemen at Mueang Nakhon Suwan police station, former police colonel Thitisan Uttanapon, also known as Joe Ferrari, surrendered and admitted covering the victim's head with plastic bags, but denied demanding money. He was allegedly trying to extort 2 million baht from the victim and allegedly abused his power by torturing and killing the suspect. When Thitisan joined the Narcotics Suppression Division, he was rewarded with almost 400 million baht from his operations to seize hundreds of smuggled supercars, which were auctioned off by the Customs Department for an estimated 1 billion baht. This case sparked public outcry and calls for the reform of the police. Recently, the Attorney General gave the green light to the prosecution of Thitisan, and 6 other former officers saw multiple charges, including premeditated murder by means of torture, malfeasance in office, illegal detention, and coercion. For this case, many of the human rights experts actually said that police brutality is somehow common in Thailand, but because the video was leaked on social media, it has caused widespread outrage to the point where the cops were later sacked shortly after. And we will still have to wait and see whether justice will really be served for this cop, because many people still believe that whoever is rich and well-connected are more likely to get away from their crimes. But on the other side of it, it looks like justice has been served for this notorious murder case of Nong Chompu. Lumpon has been in the headlines throughout the year, not only because he was a prime suspect, but he gained more attention as an internet idol. But after 1 full year of investigation, he is finally charged by the police. Former internet sensation Chaipon Wipa, better known as Uncle Pon, who had become a singer, fashion model, YouTuber, and presenter for different products, was charged with child neglect, which had resulted in the death of his 3-year-old niece, Chompu, whose remains were found in a forest in Thailand's Mukdahan province. There was a huge media frenzy surrounding the case after Chaipon was declared to be an unofficial suspect. Different TV channels reported on Chaipon's life on an almost daily basis, garnering viewership from people who were either interested in or baffled by the attention he was receiving, despite the unsolved case of Chompu's death. Before the death of Chompu, Chaipon was just an ordinary villager who was a suspect in the case of Who Killed Chompu. What we see is the media creating a celebrity out of this ordinary person. That was until his behavior started changing, physically attacking reporters, quite different from how he had acted in the beginning. The
main evidence that led to his arrest was recovered at the site where the body was found, such as pants, shoes, 3 strands of hair that have been DNA tested to determine who it belongs to. This also includes 36 cut strands of Chompu's hair and all the witness testimony, as well as the results of forensic evidence, which clearly indicates that there is a connection to Chaipon. The death of the 3-year-old child became like a reality show for the murder suspect Chaipon Wipa and his wife, who gained fame, money, and fans through the twisted help of the media. Has the media learned its lesson? Or are ratings the only thing on their agenda? And that looks like a huge drama of the year. But let's look at more positive stories. 2021 has saw another big change, which is the legalization of cannabis. This means that the herb can finally be used in medical treatment as well as food, including cosmetics. I want everyone to have access to these plants when it's no longer called narcotic. Cannabis completed its long journey to legalization in Thailand this year, in what was seen as an uncharacteristically liberal move by otherwise conservative Thai authorities. This herb is now being touted for its huge potential in helping both patients and the Thai economy. The change in its status has much to do with the efforts of Public Health Minister Anuthin Chanvirakul, whose Phum Chai Thai party made legalization of cannabis a key election promise. On December 11th, Anuthin visited Nakhon Phanom, a province in the northeast of the country, and declared it to be Thailand's cannabis city. It will become a model for the nationwide development of cannabis to boost the economy and tourism. Thailand has removed the stems, roots, leaves, and springs of cannabis from its Category 5 narcotics list, but kept flowers and buds on it. The herb can only be used in medicine and certain other products such as food and cosmetics. The recreational use of cannabis remains illegal in Thailand. Removal from the narcotics list has sparked a growing public recognition and acceptance of the herb. Anuthin also encouraged the public to start growing cannabis to earn extra cash. With complicated legal obstacles now lifted, those with permission from the government can grow cannabis and there is no cap on how many plants each household can cultivate. Today, cannabis clinics are popping up across Thailand. Research indicates that medical marijuana can combat symptoms related to cancer and Parkinson's disease, including nausea, pain, and inflammation. Kittipat Chunsukhjit, reporting for Thai PBS World. And that's all the top stories of 2021. Now it's time for the next episode of our documentary series, Reviving Thailand, How to Survive Post-COVID. We have to admit that since the COVID-19 pandemic started, one of the businesses that were heavily affected are hotels and resorts and anything that has to do with hospitality. In this episode, we're going to find out how the hotel managers as well as their staff have to deal with the unprecedented struggles.เอาจริงๆแล้วก็คือเราก็เป็นหนี้อยู่4 ล้านกว่าตั้งแต่โควิดอะค่ะก็คือขายรถขายจักรยานก็คือพยายามทำทุกอย่างให้มันอยู่ได้เนื่องจากเราลงทุนกับการปรับปรุงอาคารไปเยอะ คือเราไม่สามารถที่จะแบบปิดกิจการแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำอย่างอื่นได้อะค่ะก็คือเหมือนก็ต้องพยายามอยู่ให้ได้ Bed and Bike is one of countless hostels that have been affected by international travel restrictions. Most, if not all, guests in the past 6 years since it opened are from Europe and America. Sharing a bedroom and shower room is not a concept popular among Thai domestic tourists. Hoping to attract Thai guests, Bed and Bike reduced their price by 50%,
but it wasn't successful. Another hostel in Hong Kong opened with hopes of welcoming tourists, but didn't even have a chance to launch due to the pandemic. โฮสเทลที่ทำนี่เป็นไงบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ก็เปิดได้แค่เดือนนึงก็ปิดแล้วครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ริมโขง ลงทุนไปขนาดไหนอะคะ โอ้ลงไป 4-5 ล้านครับ แล้วปิดแล้วยังไงอะ ก็จะค้างไว้อย่างนั้นครับจะต้องรอโควิดเพราะผมเน้นลูกค้าต่างชาติหมดเลยเพราะว่าคนไทยไม่มีพฤติกรรมที่แบบนอนรวมกันยังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ครับต่างชาติเขานอนได้ต้องแบ็คแพ็คอย่างเงี้ยครับ In October of 2021, the Thai government began a tourism campaign in an attempt to attract foreign travelers back, piloting in Phuket. Phuket Sandbox is a program that welcomes fully vaccinated foreign travelers to come in without quarantine. They are required to take an RT-PCR test 72 hours before their departure to Phuket and another on the first and sixth day of their stay. They can travel to some designated areas of the province in the first 7 days, then anywhere in the province in the second week. After that, they can go anywhere in Thailand if they tested negative during those 14 days. The Phuket tourism industry completely welcomes the idea, and Phuket residents were eager to get vaccinated. If you ask how much hope these businesses put on the campaign to help them recover, they are mostly cautious but optimistic. ความหวังที่ได้ยินว่ามีโครงการภูเก็ตซันบ็อกซ์นะครับมันก็ทำให้คนที่ยังดิ้นรนและมีลมหายใจอยู่เนี่ยมีความชื่นใจขึ้นมาว่ามันจะดีมันจะกลับมาแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กัดฟันสู้กันอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมามันช่วยไหมสำหรับผมมันก็ช่วยในระดับหนึ่งแต่ถามว่าช่วยดีไหมไม่ได้ช่วยดีขึ้นเพราะว่าข้อจำกัดหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระเบียบการกฎข้อบังคับว่าจะต้องมีการฉีดวัคซีนหรือเข้ามาจะต้องสวอปอีก 2-3-4 ครั้งซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้ต้นทุนของการเดินทางของนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น แล้วตั้งแต่ภูเก็ตเปิดแซนด์บ็อกซ์ขึ้นมาได้ช่วยชีวิตพี่เยอะแค่ไหนคะพอต่อลมหายใจได้บ้างค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีแขกมันก็ยังพอช่วยลมหายใจคืออาจจะได้รายได้ไม่เต็มร้อยแต่ก็คือยังพอมีรายได้เพื่อไปจุนเจือบ้างค่ะ Phuket sparked hope for other provinces as well. The owner of Bulin Resort in Nong Khai Province thinks it will be a great boost to the local economy if the government would consider making Nong Khai a sandbox. His hotel's business depends on connectivity with Laos. Many people that choose to do a visa run in Laos often come to stay at his place for a few days, and those who enjoy the facilities sometimes extend their stay to a week or more. So when the border shut, there were no foreign travelers to come visit anymore. สมมุติว่าถ้ารัฐบาลหันมาถามคุณจูว่าอยากให้ช่วยในแง่มุมไหนในฐานะผู้ประกอบการคุณจูมองว่าอะไรที่น่าจะช่วยได้ตอนนี้เนี่ยผมมองหนองคายแซนด์บ็อกซ์เนาะถ้าสมมติว่าแบบนักท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยด่านหน้าเนี่ยก็คือด่านตามหัวเมืองถ้าสมมติว่าของเราเนี่ยเป็นหนองคายแซนด์บ็อกซ์ขึ้นมาก็คือมีการให้นักท่องเที่ยวมาพักอยู่ระยะยาวเพื่อที่จะรอตรวจผลตัวนี้ก็จะช่วยให้เศรษฐกิจในเมืองหนองคายเนี่ยดีขึ้นเช่นสมมติว่ามาอยู่กับผมเนี่ยแต่ว่าก็คือมีการตรวจเบื้องต้นแล้วไม่มีอะไรก็ไปเที่ยวตามที่ต่างๆในจังหวัดก็คือมีการจับจ่ายใช้สอยจนเขาผ่านเรียบร้อยปุ๊บก็ค่อยส่งไปเมืองถัดไป Downsizing staff was another challenge that hotels faced. Many tried their best to keep their businesses afloat and keep staff on, but no tourists meant no income, making it impossible to keep everyone on payroll.
เราต้องบอกว่าโรงแรมเราเนี่ยเป็นโรงแรมขนาดใหญ่380กว่าห้องจำนวนพนักงานในปกติเนี่ยช่วงดำเนินการปกติมีพนักงานรวมทั้งเครือเนี่ยประมาณเกือบ600-700 คนนะครับในวันหนึ่งอยู่ดีเราเหลือว่าห้องพักอยู่50 ห้องแน่นอนเราคีปใครไม่ได้ไว้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงตั้งแต่รอบที่1รอบที่2เนี่ยมันก็มีการลีนออกไปบางส่วนนะครับเราก็มีการเลิกจ้างตามกฎหมายกำหนดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็เป็นกระบวนการ leave without pay. Some tourist towns like Mak Kampong have been affected, but luckily didn't take the hit as hard as other provinces. Mak Kampong is a tribal forest village in the northern province of Chiang Mai that can rely on food from the forest when there's no income from tourists. The border closure means they will not make their daily income, but with their normal ways of life, they can depend on the forest and rivers to survive. กระทบอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับว่าจะรุนแรงอะไรมากนะครับก็ถือว่าประมาณ50-50นะครับเนื่องจากว่าตอนที่อยู่2ช่วงที่ผ่านมาเนาะรอบแรกนะครับเราก็ปิดกิจการแต่ไม่ได้ปิดหมู่บ้านนะครับก็ไม่ถึงกับเดือดร้อนมากเกินไปเหมือนในเมืองเหมือนอะไรต่างๆเนาะเพราะว่าวิถีชีวิตของคนรอบนอกเนี่ยจริงๆวิถีดั้งเดิมก็คือเคยชินอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากินอะไรต่างๆในพื้นที่นะครับซึ่งเราก็ยังมีป่ามีน้ำมีอะไรอยู่นั่นคือสามารถที่จะพึ่งพาสิ่งเหล่านี้ได้นะครับอาหารอะไรต่างๆมันก็มีให้โดยธรรมชาติอยู่แต่มันอาจจะขาดเรื่องของรายได้ที่เป็นเรื่องของเป็นรายได้ต่อวันต่ออะไรไปAdaptability is what helps many businesses survive. Many turn to their food services to cover the cost, expanding their existing restaurants or cafes. The owner of Bulin Resort said it was coincidental that he happened to open his coffee shop not long before COVID emerged. The coffee shop, Just Follow the Goat, became quite popular among locals to the point that it helped his entire business cope with the turbulence caused by COVID. คือด้วยโควิดมาแล้วลอกแรกเนาะแน่นอนแหละนักท่องเที่ยวไม่มีเลยทั้งไทยทั้งต่างประเทศคราวนี้เนี่ยแต่บังเอิญโชคดีที่เราก็คือมีธุรกิจคาเฟ่ซึ่งอยู่ในตัวโรงแรมนี่แหละซึ่งใช้ในการหล่อเลี้ยงลูกน้องที่โรงแรมมันช่วยได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอร้านกาแฟมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วก็เราก็มาสั่งลดวันทำงานลูกน้องออกด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่สบายใจแบบอยู่ไม่ได้อยู่ในความแบบอยู่ในสถานการณ์นี้เนาะทุกคนต้องปรับตัวถ้าอยู่ไม่ได้ก็บางทีเขาก็บอกว่าเขาขอพักก่อนแล้วเขาค่อยกลับมาสมัครใหม่จะเป็นลักษณะแล้วยังมีลูกน้องเหลืออยู่Pattaya has been one of Thailand's most popular foreign towns since the Vietnam War, welcoming many retired expats. Lately, Chinese tourists have also shifted towards this beachside town, which is only an hour away from Bangkok. When Chinese tourists disappeared due to COVID, some hotels chose to change their business tactics, shifting their target group from Chinese tourists to Thai tourists, and also renting out monthly rooms to expats. ก็กลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มหลักเราก่อนโควิดจะเป็นกรุ๊ปทัวร์เนี่ยพอหลังจากโควิดนะครับเราต้องมีการปรับกลยุทธ์ในการเปลี่ยนในเรื่องของกลุ่มลูกค้าจากกลุ่มกรุ๊ปทัวร์มาเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่มาท่องเที่ยวหรือพักผ่อนจริง
In March of 2021, the Thai government launched economic relief schemes to help businesses, setting aside 100 billion baht to assist small and medium-sized SMEs that were struggling with the impact of the prolonged pandemic, but many still feel left behind. What many businesses want from the government is more help. They want soft loans and help with bank issues, because if small businesses can't get help or loans from the bank and end up failing, it will affect the business ecosystem and create a domino effect. ซอฟต์โลนต่างๆที่อาจเข้ามาให้กับ SME ไม่ใช่แค่ธุรกิจโรงแรมแบบขนาดใหญ่แบบผมนะฮะธุรกิจเล็กๆ SME หรือแม้กระทั่งร้านอาหารที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัดจริงๆทุกอย่างมันคือระบบนิเวศนะฮะมันไม่ใช่ว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ได้เข้าถึงเงินกู้เพียงอย่างเดียวหรือเงินทุนเพียงอย่างเดียวมันจะต้องเข้าถึงทั้งกระบวนการทั้งระบบไปด้วยกันคืออยากจะให้มีการเยียวยาได้มากกว่านี้อะค่ะซึ่งตอนนี้ต่อให้เยียวยาไงก็คือมันยังไม่พออะค่ะอยากจะให้เยียวยาผู้ประกอบการด้วยถ้าเกิดผู้ประกอบการเราล้มก็คือเราก็ล้มไปด้วยนะคะ Many businesses still hope that new horizons will come in the future. Businesses in Nong Khai, which in pre-COVID times welcomed tourists who crossed over to Laos for visa extensions, look forward to the vibrancy that the China-Lao Railway will bring once it begins its service on December 2nd. ผมมองว่าถ้าสมมติว่าเชื่อมรถไฟเรียบร้อยเสร็จซึ่งเราเป็นหน้าด่านอยู่แล้วแน่นอนล่ะหนองคายต้องได้รับอานิสงส์เหมือนกับว่าคนจีนเนี่ยต้องเข้ามาในเมืองหนองคายมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อประชากรมากขึ้นการจับจ่ายใช้สอยย่อมมากขึ้นตามผมมองว่าถ้าเชื่อมเรียบร้อยน่าจะดี Although the fight against COVID-19 isn't over, the tourism sector in Thailand is doing its best to survive this pandemic, despite not knowing when or if things will ever return to normal. And of course, these people have high hopes for Thailand's full reopening and the recovery of tourism as well as the hotel sectors. And that wraps up tonight's edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:15 p.m. only on Thai PBS. And don't forget to follow us on social media as well as our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates as well as analyses. As we're counting down to the new year, I would like to wish you a very happy new year. Thanks for watching, stay safe, and we'll see you next year. สวัสดีปีใหม่ค่ะ